11th March 2026, Sangtam Baptist Fellowship Iralebi khyang Fellowship Recognition thsachaba thapching. 30 years Sangtam Baptist Lithro Purana Bazar la sa kharoma poroba chenge hi nyümong tinü Iralebi Fellowship atsure changsa tsire. Ihsa te Tsingrangba yu khüdu da kire. Ihsanü nyingchoba alongtila kha kha ramenung. Tunüo Tsingrangbanü abi anyingchocho yobanung ihsanü nonglangre. Amüi ngusohnung khüdunü khüdu te trota, ko atsa nguchinü khüdunü khüdu khichitanung. Lede shirüta liba yangthsa ihsanü müpehjünung. Ta Abüdongba nyümong amünyi thsarocho müdhe ihsa khüdunü khüdu alaa thsachitanung. Hi Tsingrangba yu lile. Praise the Lord. Hallelujah. Tsingrangba nengse. Lede. Hiba hi bekhyah shinglanü dangkhidangnangnü nyingchoba bekhyah khüdu ihsa khyang ro shirüsohre ko hila ihrünü sü lümre, ko ihsa yutsirütinü sü. Hütsüba nyümong a long cherished bekhyah shinglanü hi nengdang dangkhidangnang yachoba chünye hiba nyümong ihsa khyang müwajüde. Hila akhudiba ihsa te Khrista la amüi ihsa youth la executive Secretary Reverend Y Imtiba ko abi te zehnü liba kukhirü. Adesila youth la Church Advisory Board Chairman Reverend C Fridong, Pastor Sangtam Baptist Lithro Dimapur. Hila Sangtam Baptist Lithro Purana Bazar Pastor yangthsalinü nüba full time dikehrüti hila apüm zehnü ngure. Ko hila adesü hiba Purana Bazar Sangtam Baptist Lithro lanü lithro pümjirüti, lithro zirüti, ko hiba thapche la ro zehba. Ko adesü hiba Iralebi Fellowship lanü yutsirüti aza azi khütoi ronü liro, nührü apüm hila akhudiba youth la Church Advisory Board nenglanü künyangsehnü nührü atümung hiba adrong te thapche khüdula ihsa te chechore. Ihsa hiba bekhyah kyobanung thapche ro lile, Youth Baptist Fellowship Iralebi khyang Fellowship Recognition thsajüba thapche nyütro thürekhi tso singta chokhi dangkhidangnangnungba hila ihsa dikehrü visa trong abude hiba nohlüm khyünungba bekhyah yoba jüre. Nung liro, apu michah-i nü Tsingrangba kunü trong, tanü nohlüm khyünung lümting dangkhidangnang yaro, arüh michah-i nü Tsingrangba rü amüwanung mükhakehjüng, arüh thsachoba apüm tsü nü Tsingrangba rü amüi achomang, nü nenglanü thsachoba kunü, achorü ko anyirü kala amüwa kunung nü Tsingrangba kunü trong. Amüiba wa Tsingrang hiba thapche dikehcho, langnüba ko akohba tase ching müsache dangkhidangnang thsari, nü lümchore du thsa. Amen. Yuchiba ichinü, hiba fellowship, Purana Bazar Lithro Pohki, A Fellowship ko sü tsiko, hiba tsü yuchicho aichinü kang thüre thüro thünye shi khüroko. Lithro Pohki Fellowship liba. Ko hiba lithro, hiba sorry, hiba fellowship akang linung shulüm Mother Church, Purana Bazar, Sangtam Church nü khütang khehlenü, müinü, khakam, hiba fellowship müsüsohnung shulüm amübükuh thsajüko, hütsüpü lüpcho la facility chongcha atümung la chiki khüroko, hütsü du mah, boro boro ashi palong shulüm lete ko function atümung la kohchehsohnung shulüm hiba fellowship la lirü khyang pass akhüluba sü chonü khütang thali thsako. Hiri thingde khütang ya künyangre ko Tsingrangba khyang anengse jüre. Hiroh-i sü ihsa fellowship hila Iralebi mahkhang la AFL ko tsinung kohle, officially confirm thsae. Hiba akang linung shulüm lümthingba tsü ya, hi apa achingla aro lide, müsi mükyangchoba, mahkhang la münyichehtachoba, hütsü mah, tanyesü practical problem khüdu liba tsü. Hila, hila karo de toli wila mükang karo bai, khüpi akhüluba, aya thsa thsa chonü, thsanyang bere bai. Hitade ashi belong wara, line nü, palu nü, mele sa tsinung ka. Ka apu ta mükar bre, khüpi hila, at hila de cho de, karo de, hita achocha ato mi mütoko. Hütsü cha la ki nü, atesü, azarüti, Sunday school, achingla lile, ta kharla, pass müzüba, mahkhang la tour nü arrange müthsacheba ko, distance thsaba ko tsünü, aparü lithro la sü mütheko. Hütsüri thinü, ya, ata lithro de. Müiba, ihrü khyang, hiba fellowship tsü recognize thsan, pathsa changsa tsinung, mükohba tsü kihchi khüroko, ko, hila te künyiba khüdu tsü. Shomüla yonung tsü atekhing. Shomüla hiro thapchela, nise chitsanung tsü ateko, Tsingrangba khyang anise chanung atekhing thsaba tsü. Hiro kihchi khürode. Isaiah shiti. Isaiah shiti la. Isaiah shiti 54:2 la yocho ro ihsa, nührünü nyichicho khütang künyangre. Tunüo Isaiah 54:2 la yoba tsü. Nührünü, I chah yuzirü nührünü, lithro tsü müsümsohba alaa du jakehsohnü pütha lile. Lithro tsü müsümsohba alaa du jakehsohnü pütha lile. Ko hütsüba nyichehnü, ihsa achingla Mother Church nü, hiba fellowship khyang, hüta nührü tenü khasa müsi mükyang yesa. Hütsü tashi lümchehchade, nührü te sü te künyangre, nührü mission khüdu nyichehcho khüdu ro sü, hita nyichehchoba tsü, shomüla tsü yotanung thsachonü, nührü te sü te künyangre nü ko tsü khüdu yore, hila, limih earthly kingdom, heavenly kingdom müthsachonü, lithro ko, hita liwüde, ayang thsa thsachonü, Mother Church lanü, pathsa de khasa tsirüba. Hitade ihrünü, nührü te akihchiba khüdu. Hiroh-i ihsa thsanung shulüm achingla aro nguchi khürode. Jubilee sü khyako, amübükuh sü müshi müchonyi aro thsako, office sü akyo thotako, hita khüroko. Tanyisü, nyitsarü thsachonü, atsalang ba lithro zikehnung thsade. Ihrü akularü fellowship la lirnü, nührü te, Tsingrangba chi mükünyangnung mahkhang nührü heart thsanung thsa, lang khürüla, chome thsame ba linye. Shomüla Tsingrangba linganü, nührünü mülang bejünungba, ihrünü tsü kihchi khüdu müdhesohre. Hila lithro la, hiba limih la lithro thsachonü, atsa tsü khübi rore, atsa tsü rore nü, hitade ihsanü konung thsatare, Paul chicha, hütsü Paul nü hütsüro lithro tikeh tside, Korinthi lithro la, Korinthi lithro la, khürü Paul khangla iwürü, khürü Silas khangla iwürüba, khürü Peter khangla iwürüba, hitade sako lithro, aro lithro tsü arüh chanaba. Khüdunü khüdu amüi tsü rü khüdi changcho ko yore. Arüh lümlong papa thsacho ko yore. Hitade riwürü Paul nü, hey, hütsüroba. Lithro tsü, Khrista chah yuzirü tsü. Nührü yuzi, alongdi, amüi tsü, khodesü tachangsoh, nührü yola tachangsoh. Paul, Sila ko Peter ye de kurup kurup yuzi tsü changsa, tsike ih Paul müyorünung. Ihsa akhümcho nü thingke tsü khüdu due, tsüko nührü khüdunü khüdu nyüm tachota. Ta nührü amüi alongdi yuzi tsü sa ko tu sa ko khodesü tachangsohba amüwa ngunü ba yochoba. Ihsanü shomülang hiroh-i akünyang yuchonung bekhyah jichola. Tsü zasho tside. Khümüto limih shutsa thsachonü lang khürüla ihsanü. Tamte shoro ahirünü asirü khyang asirünü chokhala. Hütsüla tsü Korinthi 13 la thaba. Ihsanü la sanü. Hitade ihsa amüwa müngunung. Hütsükonung. Ihnü akünyang yu. yu apa chonung atsa mühle. Lüpcho tsü nührü thalicho la khüroko chünye, pathsa youth lanü, ihsa ES ba ko evangelist board nü, arüh nyikhichonü, ro ihsa fellowship recognize thsanung shulüm, nührü nyikhicho atsa nguchiba ngu, amülungnü ihrü fellowship nü khütang künyangre, hütsüko adesü, aronung la, mütozah ihrü lithro tsü aham khüdu rosü, chomü khüdu rosü, tsicho thsachonü, amüsülung atikehlang thsachonü, nguchi adrong chüronung, ihsa fellowship kala wünung nguchi adrong chüronung hitade khübi la karü shi hitade yotanung banung, khürü la har thsanung banung, hitade ihsa atümungnü, ade Korinthi 13:13 yochoro. Amüi tsü müchangsohtaba, khüdunü khüdu, regard thsata, last king khüdu, example, hüta youth plan la bi thsanye kha ihsa lithro ahibe thsanye sü. Khübi nguchi chürode, ihsa physically lithro mütüm baba la thsanye sü. Dangkhidangnang ko ihsa amii tsüla, khodesü tüla soba, ninü yali ihsa atümung chichinung tsü, akünyang khüdu la ihsa wünung nüba, akünyang yu hilanü zikajire, Tsingrangba-nü müwajüng. Lithro dikehba si kangsoh, dikehnung mübünung ihrü tro, limih khyang mikyo müsüsoh, kuthsi kyo ihrü wisüsoh. Marutsa trangita nü jingko, marara kangkila, ozika pama jona waso, asika so ihrü te tro. Nü yu ihrü te yongta, yuje mii shachang ihrü langla, nü chomang nguchi arangcheh tsü, nü yula ihrü tsü ngusoh. Nü pu tsurü müdhechonü, ade ihrü kangchi nguko, ihrü lasih la müinü jingchang, nü yu müdhenung ihrü te tro. Lasih langlong nü müinung, ihrü tung ihrü lang misachang, müki müngu trangita changchang, ihrü müling ta pehjü Jisu. Münyi nguchi khüta tsü changsoh, nünü müinü akang jücho, nü achomang ihrü te yo, yudsi longdinung ihrü te to. Yudsi longdinung ihrü te to. Anyüza tsü, Tsingrangba khyang anengse jüre, hila lede jingre jone liba, ihsa Executive Secretary, kukhirü, hila Church Advisor Board Convener banü kunü, abi hila tutarü, hila Pastor yangthsali, hila aro dikehrü, dikehlarüti, hila langnürü tsati, müyurüti, tu shomülang, ihsa tsuzarü, romi singuba, hiba thapchela, tunü künyang lungpi, roko, Tsingrangba te apüm müwajüng. Hiba thapchela, ikhyangsa, aro dikehrütinü, nohlüm khyünungba, tsatsa tsü müwajüba nengdang, aro dikehrüti sü, künyangre, Tsingrangba-nü, nührü, alaa tu müwajüng, hila, yuashing, yukheh thenü, yonung tsü tu müli, apüm tsü nyisehnü, yikonü, chünye hiba, ihsa fellowship, hiba changsa nü rorba. Tsüko, künyangre, Tsingrangba khyang sü anengse jüre, hila ihsa Iralbil Fellowship la langnürüti, hila ihsa shomülangtinü dikehnü, hiba ihsa Iralbil, hiba fellowship pastor mütsinung chaplain Mister Nitichang. Hila ihnü yunüba khüdu tsü ihsa FNB senior ngubaroh-i ihsa fellowship nü lithro te tsingdhingnü phamüling thsaba development müchiba lüpcho ihsa ngunung anung münguba hütsü kyo ihsa state te chingnü central lang approve thsabo chenya ihsa FNB nguchoroh-i ihsa fellowship nü phamüling nyisenü lüpcho la baliroli hütsüba nengdang hütsüba phamüling kunü ihsa akalithro te kishinü tsingdhingde akalithro nü thali de ihsa sati te chomüchinü hiba yo phamüling sati te chomüchide sati nü hiba yo phamüling nyisenü jünung tsü aling ko kang thüre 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 thünya hüta yingnü roko chenya hi ihsa akang asaza mah ta akang za tanye tsü shutsa la asaza mah tanye anüla akang liba ihsa hi anüla akang linung nü chenya hiba fellowship kishinü roko ihsa zanü country pala limih palang Tsingrangba ta palu limih tamla Tsingrangba anü lula Tsingrangba yangli ala jagenungba nengdang hiba müsushü roba hi ala künyangba hütsüeko müyurtinü ihnü yunyeba khüdu tsü hila ihsa FNB ataza khüdula nguko temi hütsü development thsanung müli kuthsi lang tu mükha tunü kala kadela langnü nungla atha tu jingdara ste hütsüba nü thingya kang thre hütsü kala ni sa mong thola ihsa yu nü thingya de sa state chinga ba mida mong thsaba ro hütsüeko ihsa fellowship nü sa chenya khroh-i aketa ashomang lanü nü sa ro azibanü azaba mümütang azabanü aziba mümütang palu shinamla palu nü tukorona yekhe kuthsi nangno kuthsi cheko nü yekhe baba khangla mücha khangla hütsü minü moko shorno hütsüeko hila yunyiba fellowship te yunyiba kamüthu alimih nyitsarü thsayokunü nyekhe yangshide nü sarta nührü azibarünü chingrorü tsü nührünü mah nührü azabarünü chingrorü tsü nührünü mah hütsü mümütangtanung. Hütsüeko aziba sü aziba sü zela lüpcho la tsü tutanung satare azibarünü sü so ihrünü akosho hiba fellowship chingi karoba dele nührü asuro langrü tunü hütsü sü müshoso nyere lüpcho la langnung yutsi amüi achomang kuksa hiba fellowship tsü bakhangla amüi achomang likhangla azikya amüla chenya hila changsa roba tsuzarü la tsuzarü kyungbarü ngude la khüta shakti tsuzarü kyungbarü tsü adela zero yasa turo yosho nyenu turo tonu lüpcho la phamüling tsü künyare koyo atherü khode suro la atherü suro de suro de aning tsü de la long künyarba ta nyanya ku roma ku baru ku choku la tu suro la atherü tsü tu chingkhang la suro nü ayosho müyinwa khüta nü nangba hütsüba suro minü turünü hütsüba tsü phamüling sar tsuzarünü ngurüba ta yisa khode hütsüba zisha te tsü tu kang zinung hütsüba tsü turünü sü phamüling salang boro ihsa fellowship tsü nguko ta yisa hütsüla tsü nü yo chaze ashi khanung amünye Tsingrangba tikehnung Tsingrangba mükhunung ko chingi karobo nü ku temi nü müro khala ayurü nü müro khala khang khütang hütsüba tsü lithro khüdu fellowship khüdu tsü rasa kanung tabanung hütsüeko sasa sasa müthing shitanung ba nü kushu kuthsi lerünü kuthsi yekhe lerünü yekhe lamno lerünü lamno yekhe nü tsüta lüpcho thrajetanung shikhangla hiba fellowship tsü bekhubanung hütsüeko chenya ata lithronü nungi künyarü bai hütsüeko hiba lithro adela kuthri mütharü tsü turünü adela thinganung tsuzarü kuthri müthako anya thela anya keta lirü müliro bekhu tsiyarü mütsiyaro yupi tsarung lirü müliro turünü la tsü thinganung amüwa nguro münguro tu chingtho la tsiro hütsü turünü tsü thinganung hütsüeko ihsa fellowship rünü sü kuthsi lirü tu ta thingshibo alirü tu ta thingshibo amütherü tu ta thingshibo ta nyesa kuthsi libanü sü lede la müchikong amütherbanü sü lede la hütsüba tsü mütsakonung ta nyesa khüdunü khüdu khiyu lanü khiyu la jingring chata ba tsü de adong deli mükhi mungtanung müli tsü jingring chata nü anengse chenü Hiba fellowship tsü nü akhangla Tsingrangba nü ala müwa tsü. Hütsüeko lungdire hiba fellowship la, khürü fellowship la te ching mükunü, nyitsarü mii mülirba, alih tsarü mülirba, kushirü tsü mülirba, yakhya tsü mülirba, ta ihsa fellowship, Iranbil fellowship la, king mütete, alih tsarü, amüdherü, lümlong lirü, yakhya tsü, atung lile, lungdire, khodesü, ata khyang, au khyang, asha hiyo, tsenungba la, mülungdire, ala pekhu mülungba tu, yutse anungki amülang lile. Hütsüeko, chünye, ihsa fellowship la, ching shuroi, ata lithonü, künyang nührü khyang, müthashirünung, nührü apüm, arunung la mii la, hütsüroi. Chünye künyang, hiba litho, hiba fellowship chingnung, hütsüroi sü, nührü ala müi müsangdanü. Tsarü ko, künyarü ko, yurünü hiro müchenyesü. Tsuzarütinü hiro tusü müchenyesü. Tsü ying likhang künyang, amüwanung che tanghi nang tsabaro. Hütsü kyo ihsa fellowship mii la, likhang la, atu ihsa yucho, rong la san. Hütsüeko, ihsa fellowship la, noi khangdang na tsaba tsü, koro atsa khataro, hala kero kishnu sale, hila sakhunü, chaplain thsanü, shomülangti atutinü tikenü, deacon, deaconess, hila langba bala thoshe müshibano. Hütsüeko noi tse sanung tsatale, fellowship in charge ba thsanye atsiba lala, yoshoroi, aka ute nirü tsü, künyang roi, baru roi, palam roi, mepal roi nirba. Ta, atutinü tikenü, kukang thitire tsü tela, pa lu na, au na tela, hütsüta manu, lu tolong tsenya lu phi, manu na manu, phi tolong manu, hita tsang, matse lingyang ko, tsesi lingyang ko. Adela, brother ko, kanung ba tsü pekha shu ko. Hütsü adela, sü hila chaplain thsanü, dike manu, hütsü, lasha inü, au ata tsamo, lang na manu lile, hütsüeko. Lang, hütsübinü, lang nung zena, mami ya tsü ko la, atro nyama li ko la, alia za tumaya shu ko la, aza ya pam ko la, dangkhidangnang thsala, hütsüba tsü likhang la, nü yo individual mii relation amüla. Lithro nü dang mii dedication khüta müla ka thuro, hütsüba tsü lile. Hütsüeko, chaplain tu müthingshi banung ta hütsüla, aro figure de thazena, sürünung sünung nung na, khütu khütu, lithro khütu nü nungba, amünung khütu nü nungba, alu tsü shunü, amünung la müshunung, alu müthingshi nü müshunung ta, ai kyasa amüla sa, sa ko tiye bala tsü, ring baba mah. Kang aziba khyang, aziba ko jeme chanung ko, tainsa, tiye ba lushila, tsinung ba lushila, khütu te, hütsüeko, nührü apüm, yosho nyi chatanü, chingri chatanü, müi chomütanü, hiba lithro, hiba fellowship, ta tsangnyang ko, müi chomütanü, nührü likhang, amüwanung thsanung, sakhunü hila, nohlüm khenü, chaplain thsanü, lang nü nü nü, nü kang la sü, nü dike ba la sü, ala, amüwanung thsanü. Matse khütu nungbo, achingza müchiro ma, hila, achingza müchiro ko, tsü müsanung. Ta, anüla, shutsala, apüm la, sensala, lang nü nung tsü, dike nung tsü, te, atung lili, hütsüeko. Ta lithro nü, tui chanung müli, ta nyesa, amüwanung tu shobe chere, hütsüla, lede hiba lithro mütsanung ko, akang liba, fellowship thsaba desa, nührü amüi achomang, nührü ngucha tsü tsü ngunü, thali desa, lithro kangshanungba, tsü, nührü shakat, hütsüeko. Ata lithro desa khode, lithro kangshanungba, amülaba chinü, thali, recommendation thsatanü tsüla, künyang nungbi tuto nyenye basako, nührü khyang yuzeng tsü tsü, thali, lithro kangshanung tsü, ihsa fellowship nü, hütsüba yutsi, achomang, amüi akedala, hiba fellowship, dike banü konü, ata lithro nungla, akünyangba yu, ko alaksa, yu khütu yu, yortanü, nührü te, sashire, Tsingrangba nü hiba fellowship, akang liba fellowship, sasang nungla, ata lithro nungla, yu chomüchire, yoshoroi, ihsa, ata lithro la, hiba fellowship, müzanye, tanyesa, nyümong bekha, shirobanü. Singsi tsü, münyi dela, changsanü, mükhyang nyanyesi, nyümong charo ta, nyiri tsü, münyanyesi, nya changsa charo baroi, nyi bako, senya la tumu, dang beko. Tseko, ata lithro la, lapcho, lam tumu, kate charo, kutsi, koro, noi atala, auna, tsuzarü kukang thitire tsü, noi, khezangnü, tata langnü, tsuzarü lirü, tsuzarü kuthite, tata anyasa, ibu tsi baro, ningse nung tsana, nührü khyang müi chomünyaro, tanye, lithro nü, tu koro nü, tu nührü chomünyaro nü, kutsi ati bamba, koro ati bamba tanye sa, dangkhidangnang ko, lamang khatunü, ai tanye mülanye, ihrü yutsi dangkhidangnang, lamang bang khatunü, amüwa chobitaba, hütsü tumba, nü kong müchonung bole, tu kala sho, Lithro nü hita, hitoi dikehta roko, hitarünü ko sala singnü sü, hütsü mülang sohnyü, khode ihsanü tsü langnü, atsa nguchiba minü, Tsingrangba-rü mükünyangba tsü müsasong taye, yutsi dangkhidangnang, ai künyang mülange, künyangnü jüba tsü adrong yesü, longyenü, akang yesü si jüba tsü, tiye tiye, mila müsü baro, hütsü ihsa akang tsüli, tsüko, lithro nü chenya, ihsa, Sangeba, Mister Lingsham, abi kang kyo, abi yo graduate tsü 2018 to 25. Kang keta shi tsü abi yo graduate, abi yo ikang la tsü 1,47,645. 1,47,645. Abi yo CPF badi ba tsü 2022 to 26, rupees 75,000. Total 2,22,645. Hütsü lithro nü tsü abi yo nyekhe sheroba, hi abi yo account la, za capital. Ko hila, fellowship khyang, ata lithro nü, yuchore adrong müyele, adrong teyele, taye, hütsüba suro aishila, nührü khyang hiba müirünü, hila nü nührü lapu thonü, dangkhidangnang thsanü müküda, ata lithro nü, nührü khyang, file, atse münga, jare register four, five piece. Panda, nohlüm. Hiba kha, mülang baja. Piece, atse münga, Bible, khüdu, ko lithro nü, kuthsi yuchore, noi lümthongko, hütsüba, adrong nührü khyang müyü khüta chünye ihsa, suro, hilang, alang adrong lanü tsingnung thsaba nü, ihsa, guest house thsaba, si hütsüri jeyale, bank loan hütsüba, recovery thsale, ihsa bile tang ihsa yo, jingchi kisung thsa, hiba lanü, dangkhidangnang thsanü, amüwanung la liwang kala, hiri, ihsa, ata lithro nü, jare hila pastor tapi, worship pa. Hajar rupiah. Hi, abi khyang sa cash. Abi khyang müire, abi yo passbook tsü hiri, abi yo account. Adi chi ro, apüm tsü hila, tsü, atsü ko, pa, kula, ata lithro nü. Nührü khyang, atsü jingchi kisung thsanü. Amüwanung tsü, pa, file ko sa. Jisu Khrista rü lithro khüdu lede rarüta aro du müliba. Bekhyah ko akyangchi rode lecheh jütaba suro atsa mütocho nengdang akodi Tsingrangba khyang anengse ko atichi amüla jüre. Mütozanü, Abüdongba Jisu Khrista nengla nührü apüm yang Khrista la müi salam, Youth Blood Church Advisory Board nenglanü lirore. Münyichehba bekhyah la tu nguchitiko hütsü anyichehcho nyichehnü roba bekhyah amisi ngucho nengla adesü kose jüre he ko hütsüsü chomüchire. Kang sangryoshi akhinungnü aro müi mütsamta kangta roku ako bekhyah chichonü nührü kuthsi tsisohnungba bekhyah chünye achangcheh khüdu rore. Mister Lidi Changtsü shomülang ihnü tikeh abi te chaplain ko tsinung. Fellowship khütoi liro fellowship thüre thanyila nguchiyarü nührü langnürü tsü chaplain ko tsinung, associate pastor, mahkhang pastor ko mütsinung hütsü lümkeh yasoh nyüre. Sangtam Baptist Lithro Purana Bazar City yu lümta November 21 kang 2025 arungnümcho 5 ako close 6 chah jükehba. Chünye March 11 kang 2026 anyizelang ashibülung kyonü Youth Blood Church Advisory Board khiyo zenü nührü khyang Irali Bell, Earfell ko sü tsinung kohle, Irali Bell Sangtam Baptist Fellowship khyang full-fledged patsa khacheh changcheh jüre. Anyüla Hikotinü, aronung Budhbar tinü, Wednesday, Saturday ko mübünyü Sunday devotional amübüti apüm pathsa nührü hila du linü nyokhunü nguchi tsinung mülare. Asangula, lithro lümkeh müzeh mungdi, atüzünü, 25 Jubilee, thanyang Jubilee, 75 müzeh mung ko kang tsikhüdu müzeh mung, hiri apüm tsü, chünye, March 11 kang 2026 chah tambiba kyo wünung lang khangtu yoba jüre. Khu tsicho bekhyahti fellowship pathsa turünü khangtu yoba jüba hütsü apüm tsü arüh chah chingkeh du roko ta chünye ilanü nührü fellowship yukheh asi kangnü khüduba ako dikeh tsinung hütsü CAB amülaba lile. Amüyola, mongkhong dikehrüti chotsitsü. Hiba, chodashi, ihsa, au lithronü, tüpnü roko, tsütabati apüm rükunü roko, ta aronung cho, April, kang 2026 tinü, ihsa fellowship, nührü ihrü lipil, mahkhanglang yearfil ko yonung kole, fellowship nü. Staff ti khyang ajünung chotsi ajing tu atsiba bekhyah nü külüp jüko hütsüla jükehba nührü fellowship tunü lüpcho tüptinü kangnü wünung. Atsiko nührü apümnü fellowship la anguchinungba, lithro la anguchinungba changcheh lile. Hütsünü fellowship khüdunü lithro la, church la, nguchinung apüm nguchi müla mülirü thsachonü. Bekhyah nyümong ro chide, nüute ako ashimükhong te, tsingkyanü nguchinung müla, müla lirü tsü, hita thsarü tsü, hita nguchiro ko tsü, ko müsi mülanü nguchiba te, yuzeng tsü, Bible tu tsü, mülichinung mükohrü müla, nyitsarünü külüpba, yuzeng hila, khehyüm hila, tu khüroi, bekhyah nyümong mülichiro, hütsü kyo amülichi rore, nyitsarü thsanung khyangla. Hütsüko, atsiba bekhyah tu nguchi phutsiko, mülichiba linung kole, atsiba bekhyah nguchirü tsü, ihsa fellowship tsü, hita nguchi tsinung ko, mütsabai, apüm tsü ashimükhong lile, nüu lile, ako nümü lile. Hütsüko tsingkya konü nguchinung müla, müsa, müsa, adela müla chobe ko mütsinung, hütsü thali, thalinü, nührü te müdhesohre, lümkeh yanung shulüm. Amüi san atsati, adela, aronung chotinü la, nührü parü jangjang thsa, nührü dikehrüti ko thsadabati apüm khyang, lamsam lanü dikehba, mongkhong dikehrüti khyang chotsi tüpnü wünunge. Hütsüko ala atsa yu chorü, nüunü yocho kyo, müküphe, müsi mücho liba, amübü la müsi müchaba, thüre nohlüm la müsi müchaba, ako mübü müyang la müsi müchaba, mahkhang la lüpcho la thüze müthsadaba, hitari müthsanung. Nührünü khinye choroi, nüunü, atu müthsa lang shurü tsü, ako kang bekhyah chirü tsü, ba kuthri müthehchirü tsü, nührü kude tue, adela mübünung apüm tsü, hütsüko, ashulang, pass yo papa hi müchiba, tu pa thsa mühle, amünyi lai, arüh tsü, ala, nührü lümtrümba, nührünü khyübülungcho hi tunü, nührü fellowship la, lüpcho nguchi atsa nguchiba nung. Nührü fellowship nü, müküpba tunü, bekhyah chirode, lüpcho thingkyaba khanglang, nyümong khüdula, lithro, recognize thsaba nunge, hütsü. Tange fellowship nü tu khüta nguchiro, preparation period, mücheh thingba, bekhyah la, alanü suze, alanü akongu baba tunü, kangko bekhyah khütoi la, jünung koro, hütsü CAB, Yusupla Church Advisory Board, khehyüm la, lile, arüh tsü, abisü, lango khüdu, norms khüdu anguchinung lirü, thsachonü, adrongnü lümko, anyüli ako kuthsi tsü, adrong lirü tsü, fellowship tsü, müchong khüdi lithro kangnge tu müthsaba tsü sü lümko, tange sü, athracho lüpcho thingkyabade. Yusla Church Advisory Board, KMT la tsü, müchethingba, bekhyah khüdu lirü thsachonü, apüm la müza müki, yuje ako ngunung la müza kyo ngunung mükapnü, ko, hütsüsü khüdu la kehchire. Hütsüeko ade hiba bekhyah, ihsa müjangnü dangkhidangnang khüdu, mükhehchehde, Sangtam Baptist Lithro, Purana Bazar Pastor, ako Sangtam Baptist Fellowship Iralipel Chaplain, nü je khüdubi ronü, khai atba lithronü, tu khüroi, yamkeh jünung atsalang, hütsü nü je kala, yamkeh jünung shulüm, nü je khüdubi, dangkhidangnang müdhede, sire. Chenge, 1 March 2026, nyümong, Sangtam Baptist Lithro, Purana Bazar chahnü, chahchonü, ko changsanü, Sangtam Baptist Fellowship Iralipel official aneng thsanü, chenge dinü changsa tsire, ko hiba file la, lithro pümji pümnü, ko atha throzi pümnü, tu chotacho, apüm tharang lile, kukhi, rorüh mümünga la nengere, tashila, ko mono, changi ba thanyaushi, thsanü, chenge hiba. Sangtam Baptist Fellowship Iralipel, changsa tsire, hiba file, ihsa dikehrü, division, fellowship, chaplain kehla, khabu jere, chenge yinu diba, hiba mono, yutsürüti, atsalanü khagum tsina konü, au atsurü ko amna amüsa nengla, khabu jere. Anyüh hita yade, Yusla Church Advisory Board kyo, ako ES, hütsü chah, abila nguro, hütsü chah müchike, ihsa yola, ordained minister khüdu liro, khüdu didi kulang marono, ordained minister. Bekhyah hi, müdong chinung bekhyah khüdu, bekhu ti müdhe, münguchinung bekhyah khüdu, nü Tsingrangba jingte, longlüm pümba, dangkhidangnang, nü Tsingrangba la athonguba, chingchonungba, bekhyah khüdu. Hitita liroba la, layonü liba, yudsirütisü, Abüdong tsü, palu nohlüm chepü, nü yanglila dikehnung, adikeh, chiyakehre. Lümjingsoh, lümkangsoh, nünü tingkeh du dikehsohnung mahla, shutsa müru, nü tingkeh nü thsasoh. Tu nguchiro, nü yangli jasohba, nü nengse kakehsohba, yudsirü müyurüti apüm phalari amüwa nguba thsasohng konü, Jisu nengla dangkhidangnangre, nü lümcho roh-i thsa. Amen. Ihsa müjangnü anengse jo khedangnung. Nü tsaro midi nguba nyitsarüti, yucho la langnürüti, nyikhüm la langnürüti, ashimkhong la langnürüti, yucho zirüti adrong. Akohbe chairman nü chorü Dimapur lanü migrate thsa, ihsa Purana Bazar, Purana Bazar adesü hiba fellowship ihrü liro, thali kürochoba nyitsarüti püm khareba. Hütsüeko ihsa müza atsangse kyole nüba lümreba. Hütsüeko nührü yuzila tase zing, müpütoba, müpü yuzi yangthsala tase zing, rezing, ring tsingdanüba, hütsüba nü thakadesü chumuchire. Chairman banü yoba chalagi adesü anguchinung. Khüdu hila kiyang khüdu lile. Youth Club Church Advisory Board ko Youth Club nü run choba. Kaya bayala ye. Yusma pohki lithro kangchi chingki tsinung. Kangchi tsinung yangchibe suro hiri la iti sobai criteria thare asangta shidi. Ta tsüla ihnü kongde khüdu nyiyo nührü te for our consumption, public te mii müdhenung thanglanung khüdu nyi ta kiyore. Lithro khüdu kangye kang, ade tsü ihsa te fellowship. Hütsüeko lithro khüdu kangye kang, Sangtamrü suro nyitsarü chichiba yang mahkhang mülung khüdu thsaba yangnung ta. Anyüba tangtila, palu ku thsachiba lete miba mükya milang, ko yangkong la kukhi mükiba münga liba milang thsaba. Baptist asangba khiyo, baptized membership tsü azauba nü sangrelanü similang thsaba. Jero atongde khüdu, Sangtamrünü chicho yang thsakhang, alimütüm, mükyako yangdong tsü state government nü mülacho mahkhang khiyocho recognize ko mükamüsha lurü phirüla khiyo müliba yangthsala liba mütüm khüdu thsabai. Ali arüto mütsacho mahkhang licho thsakhang ali abüdongrü te tratacho yuzi mahkhang government allotment xerox copy chang. Hiri tsü atongde khürü lile. Yusla 10% chisako apa nguchichero te pekya pechola ashimukung trochiba licho khüdu thsaba. Khode derü fellowship sata anguchinung cherorünü yusla te amülaba khyabatu nguchiba. Hütsü lang anya asa lile, ko hütsü amülaba khyabatu nguchiba iba apüm nguchinungba mah, ta nührü register hila sa trayonü yobuchale. Ko hütsüba tsü müdhenung khüdu tsü rangzüng pohki, rangzüng pohki lithro la shiliba,